mo. Pagod. Go, Primo. Maiipit kita. So guys, some of you might wondering bakit amo ni Primo yung name ko or nung page natin. He is the reason behind all of that because his name is Primo. Ay si Primong makulit. Kaya naman amo means boss and amo ni Primo. Kaya diba, yun lang, ganoon lang kasimple. Medyo rhyme pa, may bars, amo ni Primo, diba? Now you know kung bakit amo ni Primo. Kasi si Primong makulit, ayaw maglakad. Una pupo ito, lalo ka na mamaya pababa. Year end ride Talamitam. Go Primo, ito ka sumunod. Primo run. Primo kamoy. Primo kami. Huwag ka tumahol. Ayaw mo naman umuuna kasi. Yan, naiwan na tuloy tayo Primo. Iiwan na kita dito Primo ha. Ja-jump lang si amo ni Primo here. Oh! Bang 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 bang. Naiwan na. Ha? Bakit? Saan ka man ah? Are! Yan! Dalawa! Diyan ka, ang taas nga! Buti hindi ako nataranta pero kinontrol ko lang. Ha? Diyan ka pumatak! Ang taas! Let's go! Ni! Ohoy! Jump din naman ay! Jump! Hop! Oo! Hop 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 hop. Kampo sa hakbang. Maliit ang bias. Okay.
Op. Nice. Good. Lima. Na-jump din naman eh. Teka, ampos na rin. Okay, pinutin mo lang. Aring pula. Ano yan? Okay na yan. Oo. Akin ba naman 2 tunog eh. Oo ah. Spray mo. Ay. Ay, humapit na. Kada oh. Sarap. Sabay ka. Angis. Ba? Ay, ari pala yung kanina. Iba. Nabudol tayo nun ah. Hey. Taas na pala na rin yung dating linya. Hindi na kayang paandarin pa akit. Ya. Okay, bira. Uy, lumajump pa si Primo ah. Naninigas ang katawan eh, nakangalay. Hopya. Nice. Nice. Oh yeah. Uy.
Go Primo, habol. Habol, kaya mo yan. Okay, habol. Sumabit na kawayan. Oy, jumamp. Teka, tigil mo, may nakasabit na kawayan sa paa. Nakasabit kanina pa, hindi matanggal. Pag ano doon sa ano. Kaya biglang bumagal eh. Pero nakakahabol naman. Ako ha, bumilis na ulit. Nice, nice. Uy, jumampa. Oh, primo, primo. Primo. Dito. Dun. Yun, yun. Oh, ha? Nice. Oo. Ha. Oo. Ha. Relax lang siya eh. Malumot. Oh yeah. Salamat po. Uy, ya, gitla pa.
dyan, boss. Pa? Kita ka na dyan. Oo po. Shoutout sa inyo. Happy New Year po. Anong channel daw eh? Oo. Nice. Recording pa. Solid din yun. Puluran nga yung technical na. Puluran yung technical.